Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf-euq mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khoertav, Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr hawr-eu nuisar of-eu jeq javluf-ur. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef bidaef keuvlaf-euq lof-aer, aryamq biflaf-euq lof-aer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiqghaq lof-aer dzawgeuf kar-euq. Aqmeq. Yawbae ngae nan, kakhof-eu jeq za-eu hawr-eu yawmuiq jeq mr-eu laer ngaeqghae ma lawr. Khoerlof durni, khoergawr tafler-awr nae Yawsanr Miqyaer panmaeq laf-euq lof-aer par ngaeqcaf mawf mir-a lawr. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Yawbae ngae nan aqduimaf dzawgeuf ghae-euq Erpersu yawhuiq 2 yawzaq 8-anr nae yawzaq 10 lafkhoer anr-eu garkawv-anr tafler-awr dzawgeuf ghae ma lawr. Aerkhawf, Yorhaq sanqbof-anr maqkaq tiqgar cuiv cuiv-aer yurgawf-awr nae ghaq par yurgeuf ghae lof-aer dzawgeuf ma lawr. Iqnan khawf aqduimaf khoerngae nan maqaer jir-euq jav yaf-euq deuq tiqghaq lof-aer par dzawgeuf kar-euq. Aqjox boftaq-euq nga laer ngeur nar, aqjeq mirnae aernar, nawmaf jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-euq mae. Yawqhar yawqha mr-eu shar-eu baqdanae za-euq maqngeur-a. Miqyaer nae biflaf-euq lafsawq mae laer boftaq-euq mae. Ardanq bae ngae-aq, aqduimaf kakhof-eu jeq-anr za-eu tsawrhaq, maqbyav-ir daef-eu jeq-anr za-euq tsawrhaq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq tsawrhaq, mr-awr shar-awr nae za-eu maqngeur-a lawr. Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-euq baqdanae mae. Aqmeq. Yeqsur Kali-anr aqjox yajan la laer aqcuiv cuiv aermawf nya lawr. Aqduimaf ghawqmya ghaq kakhof-eu jeq-anr za-eu, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu, Miqyaer mirkhanq ya dzawr le aer-eu-aq, tov maqawq ghaq laer maqmr maqshar-euq gar maqlaejae-euq gar laer noeq mae lawr. Sanqpaq Miqyaer-aq kakhof-eu jeq-anr zani, maqbyav-ir daef-eu jeq zani, Miqyaer-euq zaq pyeuflarni aqdui-euq gharduq garma yawawr awq-aer panmaeq taq-euq mae lawr. Iqnan tsawrhaqzaq deuq maqpov mawrnya-eu mirnae taefmae lawr. Sanqpaq Miqyaer mqbae mirbae bae-awr nae Eqdeq yarkmr-anr bae-awr nae Aqdaq Erva-anr bijawr ngae, Aqdaq Erva-anr zanrdawq khofdawq tiqdawq bif taef-a lawr. Yawmuiq maqmuiq-eu tserpav nya-eu arbawr teubawr-euq arsiq taqjaq laer tiqdawq bif taef-a zanrdawq khofdawq-a lawr. Aerkhawf tsawrhaqzaq deuq zanrdawq khofdawq khoerdawq-anr maqnar hageuf nya-eu baqdanae, banq-ir-awr laeq-ir-awr naef saqdaq nae uvlanr uqmov yajawr-ir-euq mae lawr. Sanqpaq Miqyaer nae Eqdeq yarkmr nae bi taedov-euq mae lawr. Iqnan heuzir-anr keuvle ngae, Sanqpaq Miqyaer yawawr awq-aer zanrdawq khofdawq tiqdawq parbif-euq mae lawr. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, maqbyav-ir yadaef mae. Aerkeuv mawf-eu-aq, Miqyaer-euq Zaqmar-anr jan-awq. Zaqmar Yeqsur Kali-anr jan-awq, maqbyav-ir daef jeq-anr za mae laer dawq heudawq Aqda Miqyaer zanrdawq khofdawq parbif luf mae lawr. Aqmeq. Aqdui-euq daefzir lafkhoer dawq heudawq-anr marmarni jan nya nar, kakhof-eu jeq-anr za-eu mae. Maqbyav-ir daef-eu jeq-anr za-eu mae. Miqyaer-euq maeqshi yawtsaq-eu dawr tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Miqyaer-euq maeqshi tsawrmuiq tsawrshawr pyeuflar-eu mae. Miqyaer-euq maeqshi jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar-eu mae lawr. Aqmeq. Aqjox yajan la mar-iq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr Zaqmar aqjox yajan la. Miqyaer nae bif lef-euq Zaqmar teughaq ngaq-anr bae iqbax-euq lafkhoer nae kadov nya-eu ghaq mae. Naef saqdaq aqlaf-anr nae kadov nya-eu ghaq mae. Shiqbur lanma nae bibuq-ir nya-eu ghaq mae. Ngaq-euq kakhof-eu ghaq mae. Ngaq-anr kakhof-eu ghaq mae. Ngaq-anr Miqyaer jawrgar sheuq ha ler nya-eu ghaq mae. Heudeuq yajan mae lawr. Aqmeq. Aqdui heulof-aer jan nya ngaejawr-aq, Miqyaer-euq maeqshi kakhof jeq-anr za-eu, maqbyav-ir daef jeq-anr za-eu, yawtsaq-eu dawr tsawrhaq pyeuflar-eu tsawrhaq mae. Aqduimaf Lormav sanqbof-anr gar tiqdeuv haw-ir kar-euq. Lormav yawhuiq 10 yawzaq 10-anr jawr boftaq-eu ngeur nar, nuima lafkhoer jan-eu mirnae yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-awr, khaqmae kamq-eu mirnae kakhof-eu jeq-anr za-eu mae laer aertaq-euq mae lawr. Aqduimaf Zaqmar Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-eu deuq-aq, Miqyaer maeqshi yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-eu mae lawr. Aqmeq. Kakhof-eu jeq-anr zani aqjox aer la? Sanqpaq Yeqsur-or, nawr-aq ngaq-euq kakhof ghaq mae laer maeqboeq nae ya ngaeq-eu mae lawr. Maeqboeq nae ya ngaeqdov mae lawr. Sanqpaq Yeqsur Lurkaf sanqbof lafkhoer heulof-aer tiqcanr aertaq, Mirtsaq khoertav jawr ngae, ngaq-anr bae maeqboeq nae ngaeqdov-eu tsawrhaq-anr mq khoertav mqtav khaerdeuq maeqshi, heughaq ngaq-euq tsawrhaq ma laer, heughaq ngaq-euq zaqlanr ma laer ngar aerdov ma laer aertaq, Sanqpaq Yeqsur. Aerkhawf, mirtsaq khoertav jawr ngae, ngaq-anr bae maeqboeq nae maqaer peuq-eu maqkamq peuq-eu tsawrhaq-anr bae-aq, aqkar ngar nyiq pov tiqpov zafkale ngae, khoerghaq-anr bae ngar shafdawr ma laer aertaq mae arlawq, Sanqpaq Yeqsur. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr bae, ngaq-euq Sanqpaq mae, ngaq-euq kakhof ghaq mae, ngaq-anr iqbax lafkhoer nae bibuq-ir ghaq mae, naef saqdaq laf-anr nae kadov-eu ghaq mae, Miqyaer-euq zaqmar mae laer maeqboeq nae maqaer dov nya ngaejawr-aq, Sanqpaq Yeqsur arnyaf-anr yawr shafdawr-a. Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr shafdawr-eu mae arlawq. Aqkar yawfyaf kali-awr aqdui jan-eu deuq-anr sheuqkhof laf le ngae, maqpar bisiq shar heudeuq bae Sanqpaq Yeqsur shafdawr ma laer aertaq-euq mae arlawq. Teumirnae aqduimaf kakhof-eu jeq-anr zani, aqduimaf Miqyaer-euq zaq pyeuflarni, yawq-awr yawq-aer teu nav-aer laejae laejae mr-eu maqloq ni, yawf-awr awq-aer Sanqpaq Miqyaer garma shardanr taq-euq mae. Aqdui tsawrhaqzaq deuq maqpov mawr nya-eu mirnae taef-a. Povmawr urler-eu tsawrhaq guiqlanq gheu mae laer Maqtaeq yawhuiq 7-anr jir aertaq-euq mae arlawq. Tormar-iq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf nar, kakhof jeq-anr za-eu tsawrhaq pyeuf mae. Kakhof jeq-anr za-euq tsawrhaq ngeur ma-iq, tiqnan sar-iq tiqnan yawmuiq jeq mrnya lar-eu mae. Aqduimaf zaq tiq ghaq aqma uqma lafkhoer caevler ngae, zaqpuq mae laer aqli nar aqli, aqbur nar aqbur mae laer siqnya mae nymq-mr sarkaq ngar dzaeq arlawq, darmaq jav mirnae arlawq. Aqma uqma lafkhoer anr ngae bani yawmuiq mr laer maqmr nya arlawq. Tiqjeq maqmr nya arlawq, yawdoer maqmr nya, yawmuiq maqmr nya arlawq, zaqdeuq arlawq. Daefdov laer ngaejawr-aq, aqcoer dawr nya lar-eu mae, mawqlaeq laeq nya lar-eu mae, uir nya lar-eu mae, myavnuiv mawr nya lar-eu mae, daeqtov daeqtov-aer can nya lar-eu mae arlawq, dawqnuir nuir nya lar-eu mae, gawf yawf yawf nya lar-eu mae, dawq ngaeq nya lar-eu mae. Khoerlof durni Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq tiq ghaq yawmuiq jeq mrnya lar mae laer panmaeq taq-euq mae arlawq. Heugar Erpersu yawhuiq 2 yawzaq 8-aer nae 10 lafkhoer dzawgeuf ngae, yaef-anr nae ghoeq-aq mr-eu shar-eu baqdanae tiqjeq kakhof jeq maqza nya, Miqyaer-euq zaq maqpyeuf lar nya, maqbyav-ir daef jeq maqza nya laer aermawf-awr, kakhof jeq za-euq deuq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq deuq-aq, yawmuiq jeq mrnya lar mae laer Erpersu yawhuiq 2 yawzaq 10-anr boftaq-euq mae arlawq. Aqjox boftaq nga. Aqduimaf hawkar-euq yawbae ngae nan jir aqduimaf keuv-aer ma arlawq. Aqjox boftaq nga. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqdui-anr baetaq-euq mae. Aqdui yawmuiq jeq mrni aqyawf Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr baetaq-euq mae. Aqdui yawmuiq khoerdeuq-anr mr-aer ni yawbae ngae nae Miqyaer aqdui-anr bidaef bidzawr laf-euq mae. Aqmeq. Iqnan aqdui-anr bidaef bidzawr laf-euq-aq, iqnan aqduimaf-anr Miqyaer zaq bipyeuf lar-euq-aq, iqnan aqduimaf-anr kakhof naeqlaf-euq-aq, yawmuiq jeq mrni kakhof naeqlaf-euq mae. Yawmuiq jeq mrni aqdui-anr bidaef laf-euq mae arlawq. Aqmeq. Yawmuiq jeq laer aer ngaejawr-aq arlawq, khoeryaeq car kawrtae car taef-aer maqngeur-a arlawq. Tiqjeq sar-iq tiqjeq saflar paw aqduimaf yamr nya lar-eu mae. Yawbae ngae nan aerlof-aer arlawq, Yeqsur Kali jan-anr hageuf ghaq deuq-aq, bartirsaq kaq-anr, bartirsaq kaq ghaq-euq deuq-aq, uqduq tanqnymr tiq nymr nymr-anr, Kalizaq armur tiq mur mur-anr gawf-eu tsaq mae. Kalizaq armur tiq mur mur-anr gawf-eu deuq-aq, Kalizaq armur sheuqghae-eu aqyuif aqtsu deuq nae haw pyav mawf daef-eu tsaq mae. Kalizaq armur tiq mur-euq mawf haw pyav mawf daef-eu deuq-aq, yawmuiq jeq mr-eu tiqjeq sar tiqjeq mrnya lar-eu tsaq mae. Khoerlof mrnya lar ngaejawr-aq, guiqlanq zalar-eu uqtaf, Miqyaer-euq saeqkhanq saerdov lar-eu mae. Miqyaer yawmuiq-eu jeq ngaeqnya lar-eu mae. Yeqsur Kali-aq kakhof ghaq mae laer aqcawq-anr jamaeq nya lar-eu mae. Aqmeq. Teumirnae iqnan aqduimaf nae yagaq ghae-euq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heudeuq-anr ghoe nae-aer, tiq ghaq sar-iq tiq ghaq kakhof jeq-anr zalar-eu tsawrhaq pyeuf-eu lof-aer, yawmuiq jeq mrnya lar-eu tiq ghaq sar-iq tiq ghaq pyeufluf laer, iqnan muiq-eu aryamq lafkhoer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof-aer jasawr-eu jeq pyeuf ma. Heulof-aer ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.